Croeso I Cynhadledd Ymchwil Iechyd a Gofal Cymru 2025. Eleni, mae Cymru wedi arwain y ffordd ym maes ymchwil iechyd a gofal cymdeithasol, wrth i'r ganolfan niwrotherapiau datblygedig a ariennir gan Ymchwil Iechyd a Gofal Cymru ac a gefnogir gan Brifysgol Caerdydd a Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro, fod â rhan flaenllaw mewn treial therapi genynau arloesol a dangoswyd ei fod yn araf I cynnydd clefyd Huntington, un o'r ychydig ganolfannau llawfeddygol yn y byd sydd ar gallu I gynnal y niwrolawdriniaeth gymleth hon. Yn 2025 hefyd, trwyddedwyd y cyffur cyntaf o'i fath i'w ddefnyddio yn y Deyrnas Unedig a'r Unol Daleithiau ar ôl treial clinigol o'r enw Faction a arweiniwyd yng Nghymru, sy'n ymestyn bywyd cleifion a chanser y fron terfynol. Gan bweru dyfodol ymchwil yng Nghymru, fe wnaethom fuddsoddi 49 miliwn o bunnoedd mewn 17 o ganolfannau ymchwil, a chyhoeddi cytundeb gwerth 3 miliwn o bunnoedd gyda sefydliad Prydeinig y galon a rhwydwaith ymchwil cardiofasgwlaidd cenedlaethol ar gyfer ymchwil I gyflyrau'r galon. Ac mae mwy. Bydd hwb o 22.1 miliwn o bunnoedd o gyllid I Gymru drwy raglen fuddsoddi mewn diwydiant yn y Deyrnas Unedig yn gwella gallu'r GIG I ddarparu ymchwil glinigol fasnachol. Mae meithrin ymchwil gofal cymdeithasol o ansawdd uchel wedi bod yn allweddol eleni a chydnabuwyd cartrefi gofal parod am ymchwil gan Enrich Cymru yn y Senedd. Rydym hefyd wedi buddsoddi bron I 2 filiwn o bunnoedd yn y ganolfan gofal cymdeithasol a dysgu deallusrwydd artiffisial newydd, gan atgyfnerthu'r gefnogaeth bresennol drwy'r bartneriaeth Cascade a'r ganolfan ymchwil gofal cymdeithasol I oedolion. Mae'r cyhoedd yn parhau I fod wrth raidd popeth a wnawn. Yn 2025, lansiwyd ein cynllun gweithredu darganfod eich rôl 2.0 I gryfhau cynnwys y cyhoedd, a chymerodd dros 16,500 o bobl ran mewn mwy na 800 o astudiaethau. Eleni hefyd cyflwynwyd ein cynllun gweithredu cynhwysiant sy'n cydnabod anghydraddoldebau yn ein cymdeithas ac yn hyrwyddo ymgysylltu ar gymuned ac ymchwil gynhwysol. Gyda bron I 280 o aelodau, mae cyfadran ymchwil iechyd a gofal Cymru yn parhau I arwain a chefnogi'r genhedlaeth nesaf o ymchwilwyr, gan ymrwymo dros 4.3 miliwn o bunnoedd I gynlluniau dyfarniadau personol. Ar ben hynny, mae ymchwilwyr wedi ennill dros 3.3 miliwn o bunnoedd mewn grantiau prosiect eleni, gan fynd i'r afael am meysydd pwysig o angen iechyd a gofal. 2025 yw'r flwyddyn yr ydym yn dathlu 10 mlynedd o effaith ar ffurf ymchwil iechyd a gofal Cymru. Diolch i'ch ymroddiad chi, mae dros 250,000 o bobl wedi gallu cymryd rhan mewn ymchwil o ansawdd uchel. Ers dros ddegawd rydym wedi gweithio gyda'n gilydd I sicrhau bod ymchwil heddiw yn paratoi'r ffordd ar gyfer gofal yfory. Diolch yn fawr I bawb.